Hallo aula, woo jeit et vondoag? Soo, wie sent bie Wäakj 9, de Bibelvarschen derchläsen, 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Mien Nomen es Utjefäa, un dise Wäakj es von de Macht von Lachen un Frintlen. Weetst du, waut es de Macht? Macht meent Krauft. Weetst du, woo väl Krauft du aus Fru hast, wan du frintlich best, schaftich un lachen deist? Weetst du, woo väl Krauft die daut jeft aus Fru? Zielpunkt von dise Wäakj wia lieren, schaftich to kjikjen. Un dien jeschaftet Jesecht lieren, waut von Hoaten kjemt. Soo, wie mol seenen, waut Gott doa aules to sajen haft. Spricha 15:13 un Varsch 28 un 30 sent de Varschen, dee fa dise Wäakj, un dan Spricha 17, Varsch 22. Een frooet Hoat moakt een freelichet Jesecht, oba von de Wund von daut Hoat es de Jeist jebroaken. Daut Hoat von de Jerajchte studieet toom auntwuaden, oba daut Mul von de Gottloose deit beese Dinja utjeeten. Een frooet Hoat deit goot soo aus ne Medizin, oba een jebroakenen Jeist drieecht de Knoakes. Hast du een frooet Hoat? De Bibel sajcht, daut es krakjt soo goot aus Medizin. Een frooet Hoat kaun sea väl doonen en eenem sien Läwen, en sien Ehestaunt, en eenem sien Jesuntheit, mau rajcht. Soo, wie mol seenen, woo de Bibelvarschen doa aules vejäft sent. Soo, daut ieeschtens es Spricha 15, Varsch 15. De Bedrekjte es daut Läwen emma schwoa, oba een vekjneedet Hoat freit sikj jieda Dach. Daut enjelsche Wuat doa sajcht, that is of a merry heart hath a continual feast. Soo, wäa een frooet, freelichet Hoat haft, es krakjt soo aus wan hee emma jieda Dach wudd een Fast han. Jieda Dach wudd een scheenen Fast han. Soo wundascheen es daut, wan eena een frooet Hoat haft. Soo, hast du emma een bedrekjtet Hoat, Fru? Es daut Läwen emma schwoa? Hast du emma soon bedrekjtet, schwoaret Hoat? Moakst du die daut met sea väl Dinja onneedich schwoa, waut nich mol diene Dinja sent, om daut met schwoa han? Äwajäw daut däm Harn un doo die nich dien Hoat soo bedrekjen. Un dan Spricha 17, Varsch 22. Een frooet Hoat deit krakjt soo aus väl goode Medizin, oba een bedrekjten vedrieejen de Knoakes. Een Mensch, waut emma een bedrekjtet Hoat un aules schwoa haft, daut sajcht, dee doonen de Knoakes mau rajcht vedrieejen. Een Mensch, waut sea väl Bettanis em Hoat haft, haft sea väl Trubbel met Rietinj. Rietinj es eene Krankheit, waut dee doonen de Knoakes vedrieejen. Hab jie daut mol jedocht? De rajchte Bibel rät von soon Staut. Daut haft to doonen met woo eenem sien Hoat es, woo uk eenem siene Knoakes, daut kaun utdrieejen von eena bloos emma een vebettadet un schwoaret Hoat haft en aules em Läwen. 2. Korinta 1, Varsch 12. Wiels ons Rum es dit, daut Zeichnis von ons Jewessen, daut wie en Eefachheit un jettliche Reinheit, nich en fleeschliche Weisheit, oba derch Gott siene Jnod, hab wie en de Welt jewaundelt, aum mieeschten oba bie junt. Soo, hia rät Paulus von de Gott von aulem Troost, Varsch 3, jeloft saul de Gott un Voda von onsem Harn Jesus Christus sennen, de Voda von Erboarmungen un Gott von aulem Troost, dee ons treest en aul onse Triebsal. Un hia oba en Varsch 12 sajcht hee, daut Zeichnis von ons Jewessen. Soo ons Jewessen deit sajen, daut wie sellen en Eefachheit un Jettlichkjeit rein. Soo, daut es eefach. Daut es eefach een frooet Hoat han. Daut es nich, okay, nu entlich hab ekj mol daut rajchte Buak jefungen, nu hab ekj mol entlich daut rajchte Studie jefungen, ooda Frues Conference, ooda woo emma ekj well haben, von doa woa ekj dan nu daut Dinkj kjrieen, dit woat mie halpen. Dan woaren aul miene Trubbels opphewen. Daut es eefach. Jleew Gott en waut hee sajcht. Okay, nu hab ekj entlich daut rajchte jefungen. Nu hab ekj daut rajchte Company jefungen. Nu hab ekj de rajchte Medizin jefungen, de rajchte Pellen, de rajchte Liera, Frues Städ, wua ekj saul hanfoaren to mea lieren. No, Gott sajcht, daut Zeichnis von ons Jewessen, daut wie en Eenfachheit un jettliche Reinheit, nich en fleeschliche Weisheit, soo nich en de Weisheit von dise Welt, onse fleeschliche Weisheit, oba derch Gott siene Jnod. Derch Gott siene Jnod hab wie en de Welt jewaundelt. Soo derch Gott siene Jnod, hee es de Gott von aulem Troost, Varsch 3 un Varsch 4, dee ons treest en aul onse Triebsal, daut wie uk dee treesten kjennen, dee en irjent Triebsal sent. Soo Gott deit ons treesten. Hee haft ons sien Heiljen Jeist jejäft, wiels wie wadajebuaren worden. Wiels hee ons deed sien Heiljen Jeist em Hoat nämen, daut wua wie jedeept worden met däm Heiljen Jeist, met däm Jeist. Wadajebuaren worden es jedeept worden met däm Heiljen Jeist. Un daut es waut Gott deit. Daut kaun nich een Mensch. Een Mensch kaun een aundren nich met däm Jeist deepen. Dee en irjent Triebsal sent, soo wan Gott ons treesten deit, wie ons loten treesten von Gott un am eenfachlich jleewen en jettliche Reinheit. Jleewen waut hee sajcht en sien Wuat. Dan kjenn wie aundre uk treesten. Dee en irjent Triebsal sent met däm Troost, met däm wie selfst jetreest woaren von Gott. Wiels soo aus Christus siene Lieden en ons rikjlich sent, soo es uk derch Christus ons Troost rikjlich. Soo derch Christus woa wie jetroost. Christus deed lieden fa ons doa aum Kjriez, daut wie daut nich brucken lieden. Wie sent daut schuldich to lieden, oba hee neem daut doa aula. Hee leed doa fa ons. Oba wan wie bedrengt woaren, es daut fa junen Troost un june Radunk, dee bewirkjt woat em Derchhoolen un dee selwje Lieden, dee uk wie lieden, ooda wan wie jetreest woaren, es et fa junen Troost un Radunk. Soo hia rät Paulus von, hee haft sea jeläden met de Menschen, de goode Norecht brinjen von daut Evangelium von dän Kjriez von Jesus, daut hee fa aule Menschen äare Sinden jestorwen wia. Oba daut wia fa onse Troost un fa onse Radunk. Un onse Hopninj to junt steit faust un weeten, weet daut, daut jrod soo aus jie de Deelnäma sent aun de Lieden, soo uk aun dän Troost. Soo, wie woaren lieden hia opp dise Welt aus Christen. Soo, oba siet jetroost, wie sent uk Deelnäma von Troost. Wiels wie wellen nich, Breeda, daut jie onweetend sent äwa onse Triebsal. Soo, Paulus sajcht hia, hee well nich weeten, daut jie daut onweetend sent von de Triebsal, waut hee derchjeit, dee ons en Asien passieet es, daut wie äwamootend bedrekjt wieren äwa daut Vemäajen, soo daut wie selfst aum Läwen vesoagen. Best du mol bat doa jekomen, wua du denkjst, daut Läwen helt nuscht mea aun, du best gaunz läwenshoploos? Paulus wia soo sea bedrekjt, daut hee sajcht, soo daut wie selfst aum Läwen vesoagen. Hee wia gaunz bat doa, hee kunn nuscht seenen, wua selfst en, like, menschlich, wua et äwahaupt noch waut sennen haud, daut hee noch wieda jinkj, soo sea aus hee must lieden. Oba wie hauden daut Uadeel toom Doot en ons selfst, soo daut wie nich sullen opp ons selfst vetruen. Oba hee haud daut Uadeel, daut hee wist, daut hee wudd noch woaren dootjemoakt, oba daut hee sikj nich sull aun sikj selfst vetruen. Daut es de Trubbel, waut wie foaken doonen. Wie doonen ons opp ons selfst vetruen un waut wie kjennen doonen, oba opp Gott sell wie ons vetruen, dee de Doodje oppwakjt. You know, Gott woat een Dach aul de Doodje oppwakjen. Dee ons von onsen grooten Doot jerat haft. De groota Doot es en Hal jeschmäten worden. Daut nant de Bibel de groota Doot. De Bibel sajcht, Menschen, wäa stoawen doonen, waut dee christlich sent, dee doonen enschlopen. De Kjarpa hia stoaft, oba daut nant, dee doonen enschlopen un aun jan Dach woat Gott dee fresch oppwakjen. Daut hee ons noch erleesen woat. Jo, Varsch 10, dee ons von onsen grooten Doot jerat haft un noch rat. Soo, hee haft ons von dän grooten Doot jerat, von de Hal. Un noch rat. Hee woat ons noch raden un hee deit uk noch. En wäm wie hopen, soo en wäm wie hopen. Soo, opp wäm ha jie june Hopen jesat, Frues? Opp waut doo jie hopen? Waut hopt jie? Es daut Jesus? Es daut Gott? Es daut sien Wuat? Daut es de eensje, wua wie onse werkjliche Hopninj wudden sellen noppsaten un emma han. Daut hee ons noch erleesen woat. Hee woat ons noch erleesen. Jie halpen uk doamet derch Jebäd fa ons. Hee sajcht hia to de Kjoakj doa bie Korinta, daut see halpen an doa met äare Jebäda. Om daut fa de Jnodengow von väle Persoonen aun ons jejäft, derch väle mucht Dank jejäft woaren om ons haulwen. Jie halpen uk doamet derch Jebäd, soo wie kjennen aundre halpen fa dee bäden, wan dee schwoare Tieden derchgonen un nich weet, woo eena dee halpen saul, bäd fa dee. Wan nich weetst waut to bäden, brinj bloos dee en Nomen ver Gott sien heilich Troon. Gott weet, waut dee fält. Hee woat dee halpen, hee woat dee troosten, hee es de Gott von aulem Troost. Filippa 1:19: Wiels ekj weet, daut mie dit to de Radunk utkomen woat derch jun Jebäd un derch daut Biedroagen von Jesus Christus sien Jeist. Lot die treesten, wan du west, wäa die treesten well. Mucht et Gott sennen derch sien Wuat. Lot die treesten un doo nich emma schwoa Hoat han un bedrekjt sennen em Hoat. Spricha 18, Varsch 20. Een Maun woat voll von daut, waut hee sajcht, un mott läwen met waut siene Leppen jerät haben. De Tung haft de Jewault äwa Doot un Läwen, un wäa jieren rät, woat met äare Frucht läwen. Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet un es vom Harn jesäajent. Soo, woo deist du räden? Woo deist du irjentwaut räden un vetalen? 18, Varsch 14, Spricha. Een Maun sien Jeist helt am opprajcht em Lieden, oba wäa kaun met eenen Bedrekjten läwen? Wäa kaun werkjlich frooich un freelich met eenen Bedrekjten läwen? Johanes 14, Varsch 1. Daut sajcht: Lot june Hoaten nich trubblen. Lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie. Soo, dit sent de Wieed, waut Jesus sajcht. Hee sajcht: Jleeft aun Gott un jleeft uk aun mie, aun Jesus. En mienen Voda sien Hus sent väl Wonungen. Wan daut nich wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go han, junt eene Städ reed to moaken. Un wan ekj han go un junt eene Städ reed moak, dan kom ekj wada un woa junt no mie nämen, om daut jie uk doa sent, wua ekj sie. Un wua ekj han go, weet jie, un dän Wajch weet jie. Jesus sajcht, wie weeten, wua hee han jeit, un wie weeten dän Wajch. Aum aundre Städ en Johanes sajcht hee, hee es de Wajch un hee es de Däa nom Himmel. Un dan en 2. Korinta Kapitel 7, Varsch 10: Wiels de jettliche Trurichkjeit wirkjt eene Omkjia to de Radunk, wua kjeena äwa Leet drajcht, oba de Trurichkjeit von de Welt wirkjt dän Doot. Soo, daut jeft Trurichkjeit, waut jettlich es, waut von Gott es. Doa es nich von omtokjieren. Doa sell wie nich von omtokjieren. Oba de Trurichkjeit, de jettliche Trurichkjeit, deit en ons Hoaten de Omkjia von de Radunk passieren. Soo, wan du bie dän Punkt kjemst en dien Läwen, du aul jestudieet hast en de Bibel, jeläst hast, Prädichten jehorcht hast, un du opp eemol hastich, dakjt die daut opp, de Gott dakjt die daut opp derch dän Heiljen Jeist. Soon sindja Mensch sie ekj. Doa es bloos kjeene Hopninj fa mie. Daut es eene Trurichkjeit, waut doa jettlich es, waut doa de Omkjia to de Radunk brinjt. Doa von soone, wua kjeena äwa Leet drajcht, soo äwa soont nich Leet droagen, daut du soo sea schlajcht feelen deist von diene Sinden, waut du jedonen hast. Oba de Trurichkjeit, dee deit Omkjia to de Radunk brinjen. Go no Gott met de Trurichkjeit. Saj am daut. Pracha am, soo lang bat hee die auntwuat. Un dan, wan du nich Kloaheit hast en de Heilsgewissheit, daut du wada jebuaren best, un wan du vondoag stoawen wurscht, daut du wurscht em Himmel kjennen, froag Gott. Hee saul die halpen un wiesen en sien Wuat, daut du die kaust omkjieren to am. to de Radunk, daut du jleewen kaust aun am. Soo Spricha 15:28: De Jerajchta wajcht siene Auntwuaten, oba ut daut onjerajchte Mul poascht Weisheit. De Jerajchta wajcht siene Auntwuaten. Soo, de jerajchta Mensch deit siene Auntwuaten wäajen. Dee deit äwa jrebblen, woo hee deit auntwuaten, waut hee sajen deit. Un dee lat nich bloos aules utschedden un poascht ut sien Mul rut. Daut soo, daut Hoat von räden deit. 15, Varsch 2. En Spricha: De Weise äare Tung moakt de Lia auntrakjunk, de Noaren äa Mul oba spieet Domheit. Soo doo die lieren, ne weise Fru to sennen un de Tung selfst beharschen. Un dan Spricha 16, Varsch 23. Een weisa Maun sien Hoat belieet sien Mul. Soo Fru, doo weis sennen un doo dien Mul belieren, sajcht, belieet sien Mul, soo daut et leichta to lieren es, waut hee sajcht, soo daut wan du vetalen es, daut et leichta to lieren es, waut du sajen deist un von waut du räden deist. Soo, Liera 5, Varsch 1. Sie nich soo bosich met räden un saj nich too leicht waut ver Gott. Gott es em Himmel un du best opp de Ieed, doawäajen motst du oppaussen, waut du sajchst. Wäa sikj väl äwanemt, mott väl dreemen, un wäa väl rät, sajcht väl Domheiten. 1. Petrus 3, Varsch 15. Oba heilicht dän Harn Gott en june Hoaten un siet emma reed, junt to veteidjen to eenem jiedren, dee Grunt fodat äwa de Hopninj, dee en junt es, met Saunftmoot un Forcht. Hast du woare Gottesforcht? Es ne, waut doa rom jeit mank Menschen, ooda waut see sajen, waut see Christen sajen, eena mott nich forchten. Yes, eena mott nich Menschen forchten, eena mott nich Soton forchten. Ooda sajen, eena mott kjeene Forcht han. Daut es sea onkluak un daut es onweis. Daut es, soo aus de Bibel wudd sajen, foolish opp Enjlisch. Onkluak, I guess, wudd opp Dietsch sennen. De Aunfank von de Weisheit, von Vestentnis, von vestonen kjennen, es Forcht von Gott han. Forcht von Gott han es een sea, sea needjet Dinkj fa Menschen. Wäajen de rajchte, woare Forcht von Gott, Gottesforcht, brinjt Jehuarsaumkjeit en eenem sien Läwen. Wan eena daut nich haft, dan es doa sea foaken kjeene Jehuarsaum en Mensch sien Läwen. Spricha 10, Varsch 19: Wua väl jerät woat, jeit daut onen Senn nich auf. Wäa oba weet, wanea stell to sennen, es kluak. Soo, daut es needich, daut eena daut lieren deit. Wiels woone Tieden, wan Menschen irjentwaut sajen, ooda proowen eenem, waut see dan sajen, to reizen, doll to moaken, daut es needich, daut eena deit lieren, weis sennen, un wanea stell to sennen, un wanea waut sajen. Spricha 29, Varsch 11 un Varsch 20. Een Noa jeft sikj sienen Oaja gaunz han, oba een weisa Maun helt sikj trigj. Soo Fru, ekj well die froagen, best du eene weise Fru? Deist du lieren die trigjhoolen un nich die gaunz äwajäwen nom Oaja? Un dan Varsch 20. Kjanst du eenen Mensch, dee doa rät, ea hee denkjt? Doa es fa eenen Noa mea Hopninj aus fa soonem. Matäus 12:34. Wiels wuavon daut Hoat voll es, doavon rät daut Mul. Waut es dien Hoat voll von? Waut deit dien Mul aules von räden? Waut emma em sien Hoat voll von es, doavon rät daut Mul. Un dan Titus 1, Varsch 10 bat 11. Wiels doa sent väl Täajloose, Schwaunza un Vefiera, besondasch dee von ut de Beschniedunk. Ut de Beschniedunk meent, daut sent von de Juden, dee wissen von de Jeboten, dee wissen von de Bibel. Titus 1, Varsch 10 bat 11. Wiels doa sent väl Täajloose, Schwaunza un Vefiera, besondasch dee von ut de Beschniedunk? Woone mott daut Mul jestoppt woaren, woone gaunze Hiesa omdreien un lieren, waut sikj nich jesiemt, om onehrlichen Jewenst hoolen. Eena von an selfst, äa ieejna Profeet, säd: De Kjreeta sent emma Läajna, beese Tieren, fule Ponsen. Soo, Jakobus 3, Varsch 6 bat 8. Un de Tung es een Fia en de Welt von Onjerajchtichkjeit. Soo es de Tung mank onse Jlieda un veschwient dän gaunzen Kjarpa un stekjt dän Natuagank aun un es von de Hal aunjestekjt. Wiels jiede Sort von Tieren un Väajel un Krupentieren un Mäatieren woaren jetoomt un sent jetoomt worden von de menschliche Natua, oba de Tung kaun kjeen Mensch toomen. Een beeset, onbanjet Dinkj, voll dootbrinjendet Jeft, sajcht daut, daut es waut onse Tung es. Met daut selwje Tung, wua eena de Gott lowen un priesen deit, eena aundre Menschen haussen un schlajcht sajen, utpriesen, fläkjen. De Tung es nich waut jeit to belieren, wudd et sennen. Hia sajcht daut toomen, opp Enjelsch wudd daut tame sennen. Can't tame the tongue. De Tung jeit nich to belieren. Soo, du motst daut selfst, du motst de Tung, diene Tung selfst belieren. Aule Tieren von Mäa, von krupende Tieren gonen to belieren. Han wesse Menschen jebelieet, oba de Tung jeit nich to belieren. 2. Petrus 2, Varsch 18. Wiels see räden oppjepufte un nutzloose Wieed, velocken derch de onveschämde fleeschliche Losten deejanje, waut werkjlich wajchjekomen wieren von dee, waut em Irrtum waundlen. Soo, doa sent soone Menschen, dee doonen bloos proowen, aundre omtoräden derch de Lost von de Fleesch. Un de onveschämde fleeschliche Losten, deejanje, waut werkjlich wajchjekomen wieren von dee, waut em Irrtum waundlen. Soo, en Irrtum waundlen. Soo, dee waundlen en Onrajchten, oba doa wieren soone, dee wieren fuatjekomen doavon, oba dee proowen dee noch emma wada trigj to holen. Von trigj no daut Onrajchte. Spricha 13, Varsch 9. De Jerajchte äa Licht schient kloa, oba de Gottloose äa Licht woat utgonen. Gott sajcht, de woare Jebuarne, daut sent Jerajchte. Deit dien Licht kloa dachen? Deist du kloa dachen, aus de Jerajchte äa Licht? Deist du kloa die behoolen un waundlen en dien Läwen, woo, soo aus de Schreft sajcht, soo aus du daut Licht deist von Jesus wiesen? Soo, Liera 11, Varsch 7. Wan daut Dach woat, läft eena opp, eena freit sikj to dän Sonnenschien. Soo, eena freit sikj fa, wan eena kaun de Sonnenschien seenen, de Sonnenunjagank, ooda de Sonnen, zemorjes, de Sonnenschien un de Sonn, dee soo väakjemt. Woo wundascheen es daut nich, woo freit eena sikj, wan eena daut sitt. Ooda wan et nu mol lang es dunkel jewast un daut soo räajnich es, un endlich kjemt de Sonnenschien, eena freit sikj sea doafäa. Un dan Openboarunk 21, Varsch 23, rät von woo de Staut woat kjeene Sonnenschien fälen un nuscht nich soo irjentwaut, wiels Gott selfst es daut Licht doa, waut doa dachen deit. Woo wundascheen woat daut nich sennen, wan eena doa toop met Jesus ieescht woat kjennen sennen. Un de Staut haud kjeen Bedarfnis fa de Sonn, uk nich de Mon, om en ar to schienen, wiels Gott siene Harlichkjeit dacht en ar un daut Laum es äa Licht. Jesus es daut Licht doa. Woo wundascheen woat daut oba nich sennen. Oh, ekj frei mie aul, to wan eena ieescht kaun woat toop bie Jesus sennen. Eena kaun am nu hia uk lowen un priesen un danken fa aules, oba woo wundascheen woat daut nich mol sennen dan, ver am kjneeen un am danken un lowen un priesen fa emma un eewich. Hee un Sinda rad, soo aus een. Openboarunk 22, Varsch 5. Un doa woat kjeene Nacht sennen. Un dee haben kjeen Bedurfnis fa eene Laump, uk nich Licht von de Sonn, wiels de Har Gott beschient an. Un see woaren rejieren von Eewichkjeit to Eewichkjeit. See woaren rejieren. Un soo dit rät von waut doa dan goot es, dise näakjste Varschen. Waut doa een goodet Norecht es. Soo, Spricha 17, Varsch 22, rät von de goode Norecht. Een frooet Hoat deit krakjt soo väl goot aus Medizin, oba een bedrekjnet vedrieejen de Knoakes. Soo eene goode Norecht es krakjt soo aus goode Medizin. Un dan Spricha 25, Varsch 25. Soo aus kolet Wota fa eenen darschtenden Mensch, soo es eene goode Norecht, dee von wiet aufkjemt. Soo een darschtenda Mensch, een kolet Wota es sea väl wieet. Daut schmakjt bloos sea scheen. Oba krakjt soo scheen un krakjt soo goot es aus eene goode Norecht kjrieen deit. Von wiet auf, sajcht et, daut kaun uk von dicht bie sennen. Soo Psalm 89, Varsch 15. Du rejieescht jerajcht un oprechtich, daut es emma to seenen, woo leeftolich un tru du best. Okay, dit rät von de Menschen, waut doa rajcht rejieren, daut see emma to seenen, daut daut es to seenen, met woo see rejieren doonen, woo leeftolich un tru dee sent. Un dan Lukas 2, Varsch 10 bat 19. Jleew nich, daut ekj daut aula woa äwaläsen, oba daut rät doavon, wiels de Enjel de goode Norecht brinjen deeden von wiet auf, aus Jesus wia jekomen, aus een Baby. Waut fa eene goode Norecht wia daut oba nich. Doa wia es nu Hopninj fa ons. Doa es eene goode Norecht, waut de Enjel doa brinjen deeden en Lukas 2, Varsch 10 bat 19. Un de Enjel säd to an: Forcht junt nich, wiels kjikj, ekj vekjindj junt goode Freid, dee fa daut gaunze Volkj sennen woat. Gaunze Volkj, fa aule Menschen es dise goode Norecht. Wiels junt es vondoag de Rada jebuaren en David siene Staut, dee es Christus de Har. Un dit es daut Tieekjen fa junt: Jie woaren een Baby finjen, en Winjlen jewekjelt, en eene Kjrebb lijen. Un onverhofs wia bie däm Enjel de Häad von himmlische Häascharen, dee lowden Gott un säden: Ea to Gott em Hechsten un Fräd oppe Ieed aun de Menschen een Woljefaulen. Un daut passieed, aus de Enjel von an wajch foaren en dän Himmel, säden de Hoads eena toom aundren: Lot ons no daut Betlehem gonen un de Sach seenen, dee doa passieet es, waut de Har ons haft weeten loten. Un see kjeemen schwind un fungen beid Maria un Josef un daut Kjint en de Kjrebb lijen. Nodäm see daut oba jeseenen hauden, muaken see daut Wuat bekaunt, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Soo muaken see daut bekaunt, waut an jesajcht worden von daut Kjint, daut Baby, daut dit de Christus wia. Dit wia de Rada, waut doa vesproaken aul wia fa hundade Joaren trigj. Un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut an von de Schopshoad wia jesajcht worden. Maria oba behilt aul dise Wieed un äwaläd dee en äa Hoat. Soo Maria hieed aul dise Wieed un wundad doaräwa en äa Hoat. Äa Baby sull de Rada sennen? Äa Baby wia daut, waut Gott haud vesproaken, wudd de Leesa sennen fa aule Menschen von de Welt? Un de Hoads jinjen wada trigj un priesden un lowden Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden, soo aus an daut wia jesajcht worden. Ekj jleew, dit es de gaunz baste Norecht, waut et mol jemols haft jejäft, daut een Baby es jebuaren. Un daut es de Heilje Jesus, Gott selfst, fa ons aule Menschen. Nu rät et von de Knoakes. Spricha 3, Varsch 8. Dit es een sea scheene, bewundade Spricha. Daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Soo, de Varsch doa ver daut rät von, hool die nich selfst fa weis, forcht däm Harn. Nich die selfst weis hoolen, oba forcht däm Harn. De woare Weisheit kjemt vom Harn. Un bliew wajch von waut schlajcht es. Wäajen waut, wan du daut deist, daut woat fa dienen Kjarpa jesunt sennen un woat diene Knoakes stoakja hoolen. Jesaja 58, Varsch 11. De Har woat junt dan emma leiden un enne drieeje Tiet halpen tofräd sennen un junt stoakje Knoakes jäwen. Jie woaren sennen aus een jewessaden Goaden ooda soo aus een Kjwal, dee emma Wota jeft. Weetst du daut, daut de Har woat junt dan emma leiden? Fru, de Har woat die emma leiden, wan du woascht no am sieekjen. Wan du nuscht von am west, woat hee die toochloten. Wan du sajchst, du west nuscht von Jesus, hee woat die toochloten. Gott jeft eenem frieen Wellen. Oba wan du Gott west, weetst du, hee woat die emma leiden. Un enne drieeje Tiet, wan du en schwoare Tiet west, halpen tofräd sennen. Hee woat die halpen tofräd sennen. Froag am, bäd am, pracha am. Saj, halp mie tofräd sennen met doa, wua ekj sie en mien Läwen, met doa, wua ekj sie en mien Ehestaunt. Wies mie, halp mie, Har Gott, woo kaun ekj die lowen un priesen, wua ekj sie. Un junt stoakje Knoakes jäwen. Dit es eene goode Vespräakjunk, es et nich? Jie woaren sennen aus een jewessada Goaden. Hab jie mol een sea straumen Goaden jeseenen, waut sea scheen sitt, fein jewessat es, doll Bloomen mank aul daut scheene Schmocke, waut doa dan em Goaden wausen deit? Woo schmock sitt daut nich? Gott sajcht, daut es waut wie woaren sennen, wan wie ons woaren om am hoolen. Jie woaren sennen aus een jewessada Goaden, ooda soo aus eene Kjwal, dee emma Wota haft, ooda eene Kjwal, waut emma Wota haft. Een nata Stroom, waut emma Wota haft, waut kjeenmol oppdrieecht. Lot die emma fellen dien Jeist von Gott sien heiljet Wuat. Spricha 12, Varsch 25: Wäa em Hoat beduat es, haft daut schwoa, oba wäa jetreest woat, freit sikj. Dan nich bloos emma een schwoa em Hoat han un aules, met aules beduat sennen. Daut es nich aules fa die, oba aules es sea dua. Es nich die de gaunze Welt opp diene Schulla streien han, die daut soo schwoa moakt. Gott sajcht, Jesus sajcht, hee haft dee. Sien Joch es leicht, wie sellen ons sien Joch auntrakjen. Soo Kapitel 15, Spricha, Varsch 13. Een frooet Hoat moakt een frintlichet Jesecht. Hast du een frintlichet Jesecht, Fru? Frintlichet Jesecht han to dien Maun en dien Läwen, to diene Kjinja, kaun sea goot sennen, kaun väl, väl halpen. Wan dien Maun een schwoara Dach haft jehaut bie de Oabeit un du no Hus kjemst un du hast een frintlichet Jesecht to am. Sajchst nuscht, kjikjst am schaftich aun, umoarmst am, daut kaun doll halpen. Liera Kapitel 9, Varsch 9. Frei die to diene Fru, dee du Gott goot best, un dee Gott die jejäft haft, soo lang aus du dit Läwen, waut nich to vestonen es, opp de Ieed hast. Dit es waut du ut daut Läwen un ut diene Oabeit, met waut du die opp dise Ieed bemieescht hast. Jeff die gaunz han to daut, waut du en diene Krauft doonen kaust, wiels wan du doot best, waut die uk vesteit, kaust nuscht doonen ooda denkjen, nuscht vestonen ooda weis omgonen. Soo Fru, frei die to dien Maun, waut du hast. Un dan doo am goot sennen, dän waut Gott die jejäft haft, soo lang aus du hia läwen deist. Soo Reema 5, Varsch 2 bat 5. Reema Buak es een sea scheenet Buak. Reema Buak deit daut sea kloa, de Erlösung von Sind, von de Radunk von Jesus, sea kloa utlajen. Deit daut sea kloa lieren, woo wie jerat sent un woo wie jerat sent en Jesus Christus von onse Sind un woo hee jestorwen es fa ons un woo aule Menschen komen kort. Ons fält et aula aun Jesus. Soo 5, Varsch 2 bat 5. Doaderch wonen wie uk em Gloowen Toogank haben to dise Jnod. Soo wie haben Toogank, em Gloowen haben wie Toogank to dise Jnod. en dee wie stonen un riemen ons äwa de Hopninj von Gott siene Harlichkjeit. Un nich bloos daut, oba wie riemen ons uk en de Triebsal, wiels wie weeten, daut de Triebsal Jeduld wirkjt. Waut sajcht daut, Triebsal? Schwoare Tieden, nich bloos Trurichkjeit. Schwoare Tieden brinjt Jeduld, wan du en dee schwoare Tieden deist wälen rajcht to doonen. Daut es waut Jeduld brinjen deit. Wiels wie dree Kjinja hauden, 3 Joa, 2 Joa un 1 Joa, dan bäd ekj om Jeduld. Weetst du waut passieed? Ekj wort 3 Moonat lota wada eene aundre Tiet. Un dan hauden wie vea Kjinja, unja 4 Joa. Daut wia eene sea, sea schwoare Tiet fa mie. Oba ekj bäd Gott om Jeduld. Un hee auntwuad mie un ekj wia doa noch nich wada jebuaren. Ekj wia doa noch nich bekjieet. Wiels ekj eene aundre Tiet wia met ons vieedet Baby, wort ekj wada jebuaren. Gott wist krakjt waut mie doa fäld. Oh, ekj wull dan jrods nich noch een Baby. Daut wia soo schwoa, ekj wist nich mol aules, aus ekj daut noch aula wudd kjennen derchgonen, waut ekj aules veschwoat haud. Daut wia mie soo schwoa, oba Gott wist krakjt waut mie fäld. Un daut wia mie soo schwoa en dee Tiet doa dan, daut ekj mie gaunz hanjeef to am un ekj wort wada jebuaren. Gott sajcht, Kjinja sent een Säajen von am selfst. Nu, wan ekj trigj denkj, soo, woo onweis sie ekj oba nich jewast, ekj nich Gott sien Säajen han wull, oba dan jrods kunn ekj daut nich vestonen. Oba wiels wie weeten, daut de Triebsal Jeduld wirkjt, un de Jeduld brinjt Erfoarunk. Eena ieescht Jeduld haft jelieet, dan kjemt de Erfoarunk. Un de Erfoarunk, Hopninj. No de Erfoarunk es de Hopninj. Läwendje Hopninj. Wie han een läwendjen Gott. Wie han eene Hopninj, waut läwendich es. Hopninj oba lat nich to Schaund woaren, wiels de Leew Gottes es utjegoten en onse Hoaten derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft worden es. De Heilje Jeist es ons jejäft worden. Wiels wie wada jebuaren worden, Gott deed daut en sien Hoat nenn. Aundasch steit dan daut, daut es daut Beschniedunk em Hoat. De Heilje Jeist es de Beschniedunk em Hoat. Wundascheen. Gott haft ons siene jejäft, dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft worden es, toom ons lieren, toom ons een Troost sennen. Es emma doa fa ons. Un dan rät daut von daut latste Poat von de Varsch: Un een vebroaknet Hoat, Jeist, vedrieecht de Knoakes. Es daut Psalm 22, Varsch 15. Soo, dit rät von de gaunze Psalm 22. You know, wan Jesus doa storf aum Kjriez, dan räd hee: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mich veloten?" Ooda "Wuarom hast du mich veloten?" Dee meent de gaunze Psalm. Soo, wan du west krakjt weeten, waut Jesus doa meent met dee Wieed, läs de gaunze 22. Psalm äwa. Waut Jesus doa meent, daut es nu waut hee meent. Ieescht emol to dee Tiet wia de Bibel noch nich soo jeschräwen, daut daut Kapitels un Varschen hauden, un deeden dee bloos een Varsch von apoat äwa sennen, un dan daut es von wua wieda daut dan wia. Soo, 22, Varsch 15, Psalm: "Ekj sie utjegoten aus Wota. Miene Knoakes sent aula ut däm Jelenkj, mien Hoat en mie aus jeschmoltnet Wauss." Feelst du die noch mol soo bedrekjt un soo schwoa, daut du hast nuscht mea han to jäwen, du best gaunz ladich? Go no de Schreft. Jesus sajcht, hee, sien Wuat es daut Äten un daut Wota fa eenem sien Jeist. Un aun Psalm 3, nä, 32. Opp Dietsch es aules vedreit, aus opp Enjelsch es et jrods aundasch. Soo 32, Varsch 3 bat 4. Aus ekj miene Sind stellhoolen wull, ständ ekj dän Dach äwa doarunja, daut ekj schia omkjeem. Dach un Nacht drekjt mie diene schwoare Haunt, miene Krauft veschwunk mie aus en de Sommaheit. Miene Krauft veschwunk mie aus en de Sommaheit. En de Sommaheit. Wan eenem waut sea Schwoaret von eenem siene Sind drekjen deit, Daut kaun sikj foaken soo staut spieren. Got no Gott met dee. Froag am to Vejäwunk un jäft am dee. Aulsoo bäd am un pracha am, en Heilichkjeit to läwen, no sien Wuat rajcht to läwen, soo aus hee sajcht, een Christ saul. Psalm 102, Varsch 3 bat 5. Psalm 102, Varsch 3 bat 5. Vestekj dien Jesecht nich von mie, wan ekj en Noot sie. Horch no mie, wan ekj roop, un doo mie schwind auntwuaden, wiels miene Doag vegonen aus een Ruak, un miene Been brennen aus glearendet Gloot. Mien Hoat es doljeschloagen un licht soo aus vewalkjet Graus, daut ekj soogoa vejät, mien Broot to äten. Soo, dit rät von wan een sea doljedrekjten Jeist haft. Dit es een Hopninj en de Noot. De Psalm 102 es een Jebäd, wua eena kaun bäden. Hee wia en Noot un hee bäd om Gott. Ekj jleew, daut es aules fa vondoag. Von de Bibelvarschen. Ekj haud nich gaunz aule äwajeläst, oba ekj wull dee junt metdeelen. Hopentlich doo jie dee aule selfst äwaläsen. Priefen jäajen de Schreft, waut Gott sajen deit. Un dan lot die lieren. Hool dien weekj Hoat. Hool dien weekj Hoat. Hool dien Hoat weekj. Un lot Gott die lieren. Daut es aules fa vondoag. Bat daut näakjste Mol. Un Gott sie met junt aula.